India kumpi sum tan 60 leitawi tawh Zogam sung kizopna lamsang khanto ding. Zogam leilu le leitaw lam ahi kizop theihna hong khantohna dingin ah India kumpi sum, kumpi tung pan sum tan 60 leitawi ding cih thu kiza hi. Zogam Rih le Mindat kikal microwave zom dingin lamtawn tungah, lamtawn tungah khuapite ah mobile zumin lam ding cih thu hi. Lampipi kalah mobile zumin pen 14 om in ah mun nga pen tower tai om khinsa hi. A dang mun kua pen tower tai om nai lo in tua teng zong lam ding cih thu kiza hi. Zogam pen singkung tam ahih manin fiber lam ding senpi lo ahih manin ah microwave lam ding ci, ci-in ah, kizopna lamsang tawh kisai engineer U Myo Min in gen hi. Rih le Mindat kikal microwave kizopna lam tawh kisai a lam dingte tender kisam ding a, 2018 March kha in ah a man siang ding ci lamen uh hi. Hih pen Zogam ah hong man leh phone tawh kihona bek hi lo in ah online internet zong nuamtak kizang thei ding cih thu kiza hi. Tulaitak a i zatte pen ahih leh Sagaing le Magway pan a amau i a val teng a kizang hi in tua tawh pen lemtang zo lo hi ci-in ah U Myo Min in gen ve hi. Shan gam Mawngku khua Kachin minam Pasian nasem mi nih galkapten thusit in ah tu dong kimu nawn lo. Shan gam ah Pasian nasem a om Kachin mi nih Kawl galkapten thusitna nungkum December kha 22 in nei in tu dong ciah kik nawn lo cih thu kiza hi. Shan gam Musai Township Mugok Mawngku myone ah Pasian nasem mi nih hi in ah amau gel pen a manna a hang uh lah kithei lo in ah zong kikan ngam lo hi ci-in ah Kachin Baptist Convention pan Zaura in gen hi. Hih Mawngku pen Sen tawh gamgi hi in ah November kha bei kuanin galkapte le Northern Alliance Force te pen nasia taka a kidona mun uh hi. Zangkong khuasung mun 20 ah Wi-Fi a khong a kizang thei. Zangkong khuasung mun 20 ah Wi-Fi a khong a kizang thei hi ci-in ah gamsung kizopna, internet lamsang tawh kizai kizopna hi company khat Global Net in ah tu kha 11 ni-in ah tangko khia hi. 5BB min tawh Wi-Fi a khongin a kizat theihna mun pen Shwedagon City, Yangon Naingancha Bata Tekatu, International Airport, Train Station, Buchokzei, Karawai Uzin, Tatmadaw Khanma cih le a dang munte ah, hih teng a kihel a dang mun 20 ah a khongin kizang thei hi. Hih a hatna pen kilobyte 512 panin ah megabyte 1 ciang hi ding a, mi khat in sawtpi zang thei lo in nai lang sung bek zat thei dingin ah bawl uh hi. CEO pa U Teng Tan Tu in ah hih pen ko metna dingah kibawl ahih loh manin ah sawtvei ka din zawh nang un pen ka hanciam mahmah laitak un lampi zong ka zonzon laitak uh hi ci-in ah tu kha 11 ni-in ah media te kiang gen hi. Myanmar gam sungah phone operator thak khat a lut dingin kumpite'n phalna pia. Myanmar gam sungah phone operator thak ahi Myanmar National and Telecommunication a kici pen tu kha 12 ni-in ah kumpite'n zat theih dingin, lut theih dingin phalna pia uh hi. Hih company pen Kawlgam a thu kizakna company khat ahi kumpite neih Star High Company le Vietnam te a neih Viettel a kici tawh kipawl uh hi. Phone operator pen tua pen a li vei, a lina hi in ah a dangte mah bangin ah kum 15 a i sep theihna dingin ah US dollar awn 300 piak kul a, license man pen US dollar awn 200 a piak kul uh hi. Hih awn 300 lah kum 15 sung a sep theihna ding awn 300 pen a masa in ah 150 a lang a piak kul uh a, a cian lai 150 te pen kha khat in ah 125 ta in khatvei ta kipia thei hi. Hih pen operator lina hi in ah a masa pen ah MPT, Telenor le Ooredoo hi in ah tulaitak a i zat MEC pen zong MPT te i operator nuai a om hi in ah tua a thak nuai ah zong hong lut kik in ah kilamen hi. Tua company phone operator thak pen Mytel tawh hong lut ding hi, hong lut ding in ah, hih a neipa in pen khuano lam in CEO pa in khuano lam ka masak ding uh hi ci-in ah media te kiangah tu kha 12 ni-in genkhia hi. Kum 2016 kum sung Myanmar gam sungah meikatna hangin kyat tan 36,000 kisum. 2016 sung meikatna hangin ah sum kyat tan 36,000 kisum cih thu kiza hi. Hih pen Zangkong meiphelh zum pan a kiza hi in ah, 2015 kum in 224 vei kang in ah, tu kum in ah 220 vei kang hi. Ahi zongin ah tu kum a sum bei pen tamzaw cih meiphelh zum panin a kiza hi. Hih a mei a katna a tamzaw pen mihingte kiciat lohna polhtehna pan hi in ah, 99 vei, 2015 kum in 99 vei kiciat lohna hang, mihingte kiciat lohna hang kang in ah, 2016 sung in ah 105 vei kang hi. Tua lo 80 ahih leh pen wire cu meikhau panin ah a kang ahi ci-in ah meiphelh zum pan kitangko khia hi. Tuni thuthang kong zaksak ding pen tua teng hi. Hih thuthangte pen Kawlgam sunga tadinthana hi The Voice tawh, Seven Day tawh, Irrawaddy panin ah zingsawl tanute kaikhawm in ah Zomau in kong gen hi. Hih TV program pen a masa pen ahih manin ah ngaihsut piaknopna ahi zong, gehlop tuamtuam na neih leh zingsawl Facebook page panin ah kong muak uh hi. Hih TV program hong etsak hen tungah nakpi takin lungdam ung ci zingsawl tanu khempeuh in ah lungdam ung ko. Hih pen a masa pen ahih mah bangin ah mailam ah zong kong khah zawhna ding uh leh no mimal kim khat ciat in nong etsakna ding un ah kong zawn phapha nuam ahi. Hih TV hong etsak khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung. Kei ka min Thang Tei Tuan.